Online Radio. A luta continua, amandla. To God be the glory, the struggle continues. Sanibonani maSwati lamahle, egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Emhlonishwa, njengoba ke kusoloku kukiwe umshikashika welive, kukhulula live, namhla bebahlonishwa bebavele laphayana enkantolo, njengoba basejele kwahlehlikiselwa ke embili. Ingabe sibonile ke nabalandzeli bakho bakhona khona laphaya. Ngabe yini longakubhekisa emaSwatini kulesimo lesikhona eveni? Nkosi, ngitawucala ngekuthi mani uyangithunuka, ungikhumbuta the late Comrade Mario Masuku, President Mario Masuku. Mangikhumbula bo Mario, ngikhumbula the likes of Honorable JJ Jan Sithole. Tinsimbi letihambe itolo, bavuli balendlela, basunguli balendlela. I think their blood is nourishing and giving us strength as sichuba loluthi lolususwe ngibo. Kulombuto lowushoko, Gwalagwala, ngidawuthi eyi, enhlitiyweni yami ngigcwele kumbonga uNkulunkulu mangibona emaSwati ukuthi akhombisa state, i-system, tinkhundla, i-regime ukuthi mayicabanga ukuthi akabakhohlwa labahlonishwa lamaSwati, mangabe regime icabanga ukuthi akawugcinwa lamaswati, because ngibe nenhlanhla, Nkosi, mina ngisebenze ngekhathi ephalamende, ngathi timfihlo te-regime, ngathi lamacebo yokuthi kuthiwa no, bambisani lapha, nyathelani, batawugcinwa, batawubulawa indlala, batawukhumbula tidzingo tabo temphilo, bakhohlwe ngalabantu. I know because I have been there. I've heard the plans, the way they operate. Ngiyathi nje ukuthi bathi ukuthi hhayi, batawukhathala. So le ngikubona namuhla emaSwati achubeka nekusukuma kungenta ngathi ukuthi mhla ka-15, Zweli Martin nebalaleli bonke, mhla ka-15, mhla ka-16, I think, angathi noma ngi-15 noma ngi-16, ngibona ngathi kutaba mnyama khwishi. Namhla bekuyimbewu, bekuyinhlanyelo, kutaba mnyama, kungasesiyo the Swalimo, the Blue Nation, sekuyi-mass democratic movement. Ngiyathi kunokuthi baholi bonke batawuhlela kahle, ikhona into letako mababuya batawuvusela. Hayi, ngicinisile, kutawubonakala ukuthi ucalela phansi ke umzabalazo. Silolo nange mengameli weSwalimo. Athemba ke ukuthi khona lokucela kokuphosa. Mengameli, kungaba nje kucela ukuthi uwakhuthaze emaSwati kusona lesigaba naso sekukuthi njengoba sewubekisile ukuthi usola ukuthi kutaba mnyama, ukuthi khwishi, kwekuthi-ke uphinde ukhuthaze emaSwatini ukuthi phela anemthwalo wokuthi lalapho bahlonishwa bavela khona, akatiyekele letinye tinto, emabhizinisi awo, ahambe ayowusingatha, ngoba nguleti nombolo letenta ukuthi into ivakale. Ngiyangixolela babe Silolo, ngoba ngidawuthi Comrade President uteka yona. Ngifuna ukuthi Dlamini ngithi nyalo ngidawuthi sekuJanuary. Kude longamati January ukuthi unetingcinamba letiningi, uyaconfuse. Ngiyati mina ukuthi kube ngiloko lokudida baholi, kwaphindze kwadida the cadres, the foot soldiers on the ground. Ngiyacinisa ke futhi ngiyakhuthata, ngoba le ngikwatiko mina, i-regime beyicabanga ukuthi the mass democratic movement itawufracturisha, itawukhathala, sitawukwebhana sodwa. Mangibathe ngiyabuka, babesilolo, kulo mnyaka wa-2022 we are stronger than ever, we are more solid, we have accomplished, sesedlulile kule tinto lebetifuna kuvumbuka tisiphadamise. So ngiyabakhuthaza abaholi, ngiyabakhuthaza the foot soldiers ukuthi siyabambana nyalo, because kuncoba kwethu kusekutheni sonke sibe kanye kanye, sibambane. So 15 or 16 February akube mnyama, bokhomanda bonke across all the forces of change, akube mnyama khwishi, akume eceleni konke lesingaba busy ngabo, ngoba nabaya bethu laba banjwe i-system, kufuna ukuthi i-system siyikhombisa. Actually nje mhla ka-15 and 16 we'll be launching the most fierce comeback of the forces of change. So ngiyakhuthatha kubalingani, futhi ngiyakhuthatha futhi ngiyabonga kulaba labaphume ngetinombolo namhla, bathi no, we're going to face the enemy ngemitimba yethu nengati yethu, buso nebuso. I'm sure it's going to be huge on the 15th and 16th of February when our brothers, the incarcerated MPs, come back for another for a trial.